mumpung ana kuti saranane praja sing wedon marang kono kayan ning umpu tumrepe wong tanah Jawi wong Insyaallah, Gusti Allah.
Rayi. Atur semanwun Haji Agung Juno Fadil sebagai sponsor terop daerah Grati Pasuruan yang hajatnya pada hari Kamis Legi di bulan Suro mungkin merupakan 7 serangke. Ya terutama ini yang saya tahu Kampung Debun, Haji Naslan, Cak Amir dan kawan-kawan. Ini hajatnya Haji Ahmad Sujono Fadil.